Cordial saludo y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Hopi contento cu bo ta cu nos. Awe atrobe, contento cu ya nos a yega edicion number 29 di e programa aki. Un programa cu a crea plataforma pa hopi conversacionnan interesante, hopi conversacionnan importante. Manera bo sa, nos a cuminsa ya for di luna di mei. Y desde dia ey te awor aki tur programa tabata tin invitadonan cu a hiba conversacionnan cu mi hopi interesante, hopi inspirativo, cu cu a empodera nos aun mas. Y y lo mas importante ta cu abo cu ta mirando ta keda pidi pa mas, ta keda duna sugerencia y esey nos ta gradici masha hopi mes. Awe nos ta cuminsa e programa Gradiciendo manera mi a bisa, pero recordando tambe riba tur esnan cu un tempo tabata sigui e programa aki, pero cu fisicamente no ta cu nos mas e ultimo siman aki. Den mi caso personal, nos a nos a haya noticianan di personanan cu fisicamente no ta cu nos mas, manera un bon amiga Grace Maduro di Fantastic Gardens, nos ta manda palabranan di hopi forsa, specialmente pa pa Rebecca y pa Ricky, pero tambe pa Henter e famia di Grace i tur e amigonan i tur e hendenan ku Grace a impaktá den su bida. Sigur un un notisia no muchu alentador, pero nos sa ku Grace durante su bida a kumpli ku su propósito ku el a pone riba e mundo aki di sirbi humanidat. I kuminsando e programa awe eigenlijk e ta pone mi kòrda riba Grace su kansion faborito ku pa kasualidat ta un kansion ku ami a graba hopi aña pasá. I e palabranan di e kansion aki ta, Bida ta pasahero, disfrut'é, no laga nada stroba bo, wanta bo òf kibra bo. Bida ta un regalo, apresi'é. Bida ta kòrtiku, probech'é. Bida tin sorpresa, no bring'é. No laga hende kansa bo, no wòri ki nan bisa bo. Título di e kansion aki ta Gozadera i nos ta nos ta deseá di sigui rekordá Grace asina. Tambe awe nos a despedí di un persona ku a eduká hopi hende durante su mas ku 45 añanan den edukashon ku ta Juffrouw Ethel Marchena, e persona ku in a way tambe a medio deskubrí e talento musikal ku mi tabata tin i ku a pusha ku mi por a drenta den e e e e mundo musikal tambe, partisipando den Festival Vosilandia, kantando den Prome Santa Komunion. Dus palabra di forsa tambe pa pa Juffrouw Ethel, pa Pea, su famia. I awe, e tristu notisia ta drenta ku un persona ku ami konosé pa hopi aña, un persona ku un karakter hopi kálido, un persona ku bo por papia asina fásil kuné, un tremendo kurason, un tremendo ser humano ku ta Melanie Thiel, a bai laga nos, un kolega di di nos amigonan di Unoca. P'esei tambe awe Reyan Hernandez no por ta presente i nos ta manda palabra di forsa i kondolensia na famia di Melanie, pero tambe na tur esnan ku a stim'é, tur su amigonan, tur su koleganan. Nos nos lo kier pensa ku e personanan aki tur ta den un mihó lugá i ku nan propósito riba mundu nan por a kumplié dor di a inspirá nos, dor di a motivá nos di un manera òf otro, dor di a empoderá nos i elevá nos. Na abo ku ta mirando, manera ku e palabranan ta bisa, bida ta kòrtiku, probech'é, e ta un regalo, apresi'é. Awe den e programa, kombersando ku un ser kreativo ku su kreashon a inspirá ami, mi ta sigur ku el a inspirá otronan ku por a lesa su kreashon, den e kaso aki ta un kreashon literario, mi por a wak ya algun publikashon, algun entrevistanan ku a wòrdu hasí kuné. Brandon Bulos ta di bishita awe den nos hogar pa mi por kombersá kuné, pero e t'ei tambe ku Stanley Dabian, representante di Departamento di Kultura, dus bo wak e stul bashí, Stanley t'ei, pero mi ta bai kombersá un djis aki ku Stanley. Mi ta kuminsá e e vodcast aki kombersando ku Brandon. I un djis aki Stanley ta join nos pa nos por kombersá kuné tambe for di perspektiva di Departamento di Kultura, un tiki di perspektiva di Unoca i kon importante e ta pa institushonnan i organisashonnan aki aportá, apoyá, sostené kreashonnan i inisiativanan di kreativonan lokal. Kon ta ku bo Brandon? Bon bini! Bon nochi Edwin, bon nochi. Felis pa ta aki. Kontento ku ku bo a aseptá pa t'ei, kontento di a skucha ku ku tin personanan di un generashon mas hóben ku ku mi mes ku ta sigui ku e inisiativa den e kaso di bo di publiká, dus di di publiká den nos idioma i mi ta kere esei ta bai ta parti di e kombersashon ku nos ta bai tin awe. Un publikashon ku a sali kuantu tempu pasá? Kuantu siman pasá? Mi no sa, mi no ta ègt kòrda awo, bo mes sa, mi ta riba un medio media tour, dus mi kabes ta un poko poko yená ku entrevista, pero el a sali dia seis di ougùstus, dus Un kasi dos siman. Un kasi dos siman awo. Anto e yama Un anochi di pika. Un un storia kòrtiku ku mi kier a skibi, mi kier a skibi pa e pueblo di Aruba. Dus e ta e tabata mi intenshon pa sak'é gratis komo un regalo, komo algo pa mustra hende ku papiamentu ta un lenguahe ku por wòrdu usá pa krea arte, pa ekspresá ideanan, pensamentunan òf beisnan partikular. Ora ku mi a wak e título, mi a pensa riba algu ful otro. Mi ta kere esei ta un tiki e hungamento ku bo a hasi por ta ku e uso di lenguahe. Dus ami eigenlijk e promé bia ku mi a ku mi a les'é, ami a pensa un anochi di piká. Mi no ta bai mi no ta bai spoil e storia awe sí, pasobra nos ta deseá pa esnan ku ta mirando por bai lesa esaki. Esnan ku a haya e broadcast via WhatsApp, m'a pone e link. No solamente e link di e live video, pero e link pa e publikashon aki tambe. E ta available riba e e òf den e archivo digital di Biblioteka Nashonal. Dus Arubiana Caribiana ta make sure ku e ta optenibel aki riba ku bo por bai les'é pasobra ta un publikashon digital. Awor den bo kaso, Brenda, mi konosé bo pa hopi tempu. Bo bai skol ku mi ruman muhé, dus mi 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 Ta tin un idea caba di ki rond di ki edad bo tin. Anto mai e masha peculiar cu un un persona rond di 28 aña ta scoge pa publica den nos idioma. Usualmente mi tin e e e custumber di di scucha y di mira e generacion aki of un generacion mas hoben ta hopi mas ta hasi hopi mas uso di ingles, ta hasi hopi mas uso di otro idiomanan, pero mas tanto ingles. Pero mi ta kere dor di e influencia tambe ku tabata tin den bo boso entorno, bo sa lantando. Awo, mi no tabata sa ku bo tin abilidat di skibi. So bo tin mas abilidat kreativo, tòg? Kreativo? Wèl, mi tabata un kantante pa un temporada, ora mi tabata yòn. Awo no mas? No, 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 awo no mas. Awor ta djis skibi. I e interes pa skibi, e ta nase for di ki tempu? E inkietut einan pa bo por skibi? Bo sa, bisa bo bera, henter mi bida mi tabata odia lesa. Mi tabata odia lesa, pero manera mi di mi tabata un kantante den un banda. Dus tòg m'a haña mi mes ta skibi palabranan. Mi tabata skibi mi kantikanan. Anto ku esaki Mi a wòrdu interesá den poesia, pero mi interes ta hopi hopi mild. Pero di einan kaba, mirando atras, mi por wak e e ruta, bo sa, e e ruta doblá bayendo na ami uiteindelijk skibiendo. Ami lo bisa, mi ta kere tot rònt di diesocho, ora mi ta diesocho, ku mi a haña un interes den filosofia. Bo sa ora bo ta diesocho, Tin bia ainda bo ta bo ta den un kaminda ku bo no sa nunda pa bai, e mundo ta sinti muchu grandi. Anto ama wak na filosofia pa yena mi mundo ku koló, pa pa organisá mi pensamentunan. Anto mi ta mi ta hopi interesá den esei, anto mi a kuminsá lesa bukinan di filosofia, anto mi a kai riba e filosofo franses Jean-Paul Sartre. I m'a lesa su filosofia, pero tambe pa pret m'a cumpra su novela Nausea. Anto m'a lesa e buki ki, anto Nausea ta un novela di un homber frances cu ta, mi ta perde e palabra awor aki den papiamento, pero e ta un historian. Anto. Historiador. Si. Anto na e fin di e buki El a disidí ku e ke ta un eskritor di fikshon. Anto, ami tambe, lesando e buki, a bai dor di e evolushon di pensamentunan ki, ya, por ta mi no ta pensa mesun kos ku Rodan, Rodan ta e e protagonista, pero m'a ègt sinti e e evolushon. Anto mi mi tambe a bai ku Rodan, anto m'a yega na un punto ku ami tambe kier a skibi un buki. Anto despues di esei m'a kuminsá praktiká tur dia, m'a kuminsá lesa mas hopi ku mi tabata por tur dia di mi bida. I bo ta sinti orinan ku for di edat ei, lesando filosofia, lesando novela, bo a di un manera hopi Acelerá haya bo propósito como como ser humano riba mundu of tog e ta un búskeda ainda? No, ami ta kere, mi ta sigur ku mi a yega na Bo propósito. mi propósito. Ku ta di. Ku ta pa skibi, ku ta pa organisá mi pensamentunan riba un pida papel, pa komuniká. Ku mi hendenan pa ekspresá kon e ta pa ta ser humano rubiano, kon e ta pa ta ami. I i tambe dor di esaki mi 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 por lesa tambe, pasobra mi gusta lesa. Anto tur esei en kombinashon ta mi propósito. Awor tin un kambio grandi, dus bo ta bisa bo ta gusta lesa, bo ta ta odia lesa. I i mi ta haye admirabel ku ya na un edat asina hoben bo a haya un propósito na ku na un edat ku ami tabata buskando mi propósito ainda riba mundu. E don di skibi e ta un don ku ta eksistí den famia òf e ta algu ku ta ègt nase seka bo mes? E ta algu ku a wòrdu bo a haya influensia aki for di un miembro familiar òf e ta gewoon nase presis seka bo? No, e ta ami ta e kuminsá di. Mi ta e úniko. Anto ami lo bisa ku bo sa ami ta kere ku tur hende tin e kapasidat pa siña stima skibi i lesa, pero e ta djis algu moeilijk pa pa kibra dor di e barera di di lesamento, pasobra ami mes tabata sa ora mi tabata yong mi tabata odia lesa, dus mi sa ku e ta algu dificil pa haci, algu ku no ta placentero di biaha, pero ora bo kibra dor di e barera bo ta yega na un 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 placer asina halto, e ta un un Precio pa bo bo bida pa pa e e e momentonan di bo bida gewoon e experiencia momento pa momento di ser humano bo ta siña wak esaki ku ku bunitesa ku estetico anto ora mi a yega na esey mi a bisa ku Bukinan ta e miho kos ku tin na mundu. Anto ami ke skibi un. E kos ku bo ta bisa aki ta un storia no solamente di Brandon Bulos, pero mi ta kere ta storia di miles di hende ku ta biba aki riba ku nan no ta gusta lesa. Nos no a lanta den un kultura ku a ègt stimulá nos semper pa lesa. Bo ta bai skol si nan ta bisa bo ta bon pa bo lesa. Mi ta keda purba prenta den bo kabes. Pero kiko bo ta kere segun bo ta un di e pasonan ku nos por tuma pa pa stimulá mas e e interes i e no no solamente interes pero kiko ta e palabra e kuriosidat kon nos por trigger e kuriosidat di nos di nos hendenan vooral e mas hobennan pa tòg wèl kuminsá lesa. Wèl oke mi ta kere ku un e ta kai riba e eskritornan di Aruba nos tin ku skibi bon buki pasobra sin bon buki yu hende no ta bai lesa nada. Korekto. Dus Ku esei mi ta mi ta spera ku mi por inspirá hóbennan ku kier bira eskritornan ku por ta nan ta pensando di skibi den ingles, anto ami ta bisa nan skibi den papiamentu pasobra bo ta un persona rubiano anto abo ta wak bida via e lens rubiano anto nos lenguahe ta hinka koló den nos eksistensia rubiano. Dus, dun'é un chèns. Skibi den papiamentu, kere mi bo ta bai skibi kosnan hopi bunita, bo ta bai inventá maneranan pa papia papiamentu ku ta super bunita. Anto ku esei mi ta kere si nos skibi mas buki, mihó buki, anto nos usa e hermentnan ku nos tin, e manera organisashon Unoca, bo sa, bo pidi nan yudansa, a nan a nan ke desaroyá arte rubiano, dus bo bai papia ku nan, por ta bo por publiká bo storia. Anto ku esei por ta nos por krea un un kolekshon masha grandi mes digital, anto asina mi ta kere esei ta e e beginning steps. Sounds like a logical eigenlijk. Ta zona un, un, un manera lógico pa cuminsa y, y stimula y trigger por ta mas curiosidad pa esaki. Pero kisas door di mira loke bo ta haci, e ta trigger por ta mas curiosidad y por ta bo ta inspirando un hende cu, ey, laga mi tambe purba kisas cuminsa pone mi pensamentonan, mi sintimentonan riba papel y ta un camino bo lo tin di cuminsa pa desaroya. Awo bo ta papia di duna color na e e senti di ta di ta Rubiano, di ta biba riba Aruba. Lesando bo bo publicacion, un science fiction cortico, ami ora mi ta lesa mi ta imagina mi ta hinca mi mes eigenlijk den e no Mi no ta purba hinka mi mes den e mundo di e escritor, sino mi ta crea mi mes un movie of den e caso aki ora mi a lesa bo publicacion, un tipo di cartoon. Mi no sa bo por yama e cartoon noir of I don't know. Pero manera mi a bisa bo prome ku e programa a kuminsá el a pone mi kòrda riba adult cartoons ku tabatin na HBO den dekada 90. Pero bo bo estado mental, bo state of mind, kon den kiko bo tabata pensando, kiko a inspirá bo, kiko a hinká bo den e momento pa kuminsá skibi e storia spesífiko aki, Un anochi di pika? Well, promé mi ke bisa ku mi ta un eskritor ku ta kere den interpretashon. Dus, ami ta skibi algu i kiko e lesadó ta pensa ta kiko ta importante, no kiko ami ta pensa di e storia. Pero pa kontestá bo pregunta, mi ta mi tabata trahando riba hopi, oke, dos novela na e punto aki. Mi a skibi un novela kòrtiku ku mi no tabata satisfecho kuné. Nan nunka a wòrdu publiká. Anto despues mi a kuminsá un otro. Pasobra mi a pensa, oke, mi a skibi esaki, mi a mehorá, laga mi purba un nobo. Esaki ta durante mi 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 training bo por bisa. Anto e di dos ki tabata un novela masha largu mes. Mi Dios, mi a skibi asina hopi pagina. Pero anto mi a yega na un punto ku mi a kuminsá fada. Mi a odia mi mesun buki. Mi a odia sinta i kuminsá traha riba dje. Anto mi a stòp. Anto mi a bisa mi mes, Kònchale, ku e tabata asina laf, mi ke djis pasa bon, mi ke skibi algu leuk, algu dòm, algu ku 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 ta mi no sa pone mi sinti bibo atrobe si bo kier pero anto despues m'a sinta i m'a gewoon kuminsá anto mi tambe tabata den e mesun pensamentu ku bo ku m'a drenta un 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 esena noir osea un misterio anto m'a kuminsá skibi un anochi di pika anto mi ta kere Mi tabata fueled di mi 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 frustracion di e novela anterior. Esei a trigger Ando e gewoon e storia bira storyline. Sí, el a el a el a el a pone e storyline accelerá den un manera un poco ridiculo, intenso. Anto mi ta kere Lesadónan pa e promé bia ta bai ripará kiko mi ke men ora nan lesa e storia. Manera ku Yama bisa na prinsipio, pesan ku ta mirando riba e den e caption di e video, live video aki, bo por haye e link pa bo despues di e programa pa bo bai lesa e publikashon aki, Un Anochi di Pika. Esnan ku a haye for di mi via WhatsApp, by the way, si bo ke haya informashon etcetera via WhatsApp for di mi, si mi no tin bo number, manda mi, mi number ta publiko tòg, segun mi hopi hende tine. Manda mi manda mi un mensahe via WhatsApp 569 5442 bo ta bai wordo hinká den e broadcast list nan ku mi tin. Pero den e kaso aki bo bo tin e link dus despues di e e vodcast aki bo por bai wak bo por bai lesa. Mi no ke bai spoil e e storia pero tin kosnan ku a resaltá Brandon. Bo uso di papiamento, bo uso di palabranan menos usá den nos idioma. E músika ku bo a skohe ku mustache. E músika ku bo a skohe pa pa pone resaltá den e storia. Ya for di e promé dos páginanan, mi wak ku bo a skohe músika di Paul Desmond. Sí. Algo 30 aña promé ku bo tempu. Sea pone mi pensa, ok, Brandon ta un old soul segun mi. Pero honestamente ora cu mi a lesa esey mi a bay busca e cancion specifico y a pone toca y a sigui lesa pasobra mi ta purba hinca mi mes toch wel den e escena di di e momento di e hoofdrol y di e e e e otro ban yama nan personahenan den e storia. Enton mi a masha interesante bo uso di di e tipo di musica eynan. Awor e uso di e palabra pica, por ehempel, manera mi a bisa ora ami a lesa e titulo, mi a kere ta pica, pero eigenlijk bo a purba hunga un tiki cu esaki dor cu den papiamento nos no ta usa accento skibi. Sí, bo sa hopi hende eigenlijk ta ta bai na pica prome cu mayo pret, pero si mas si e intencional, mi toto kier pa e lesador duda si mi ke men pica. Pica como un sin of pica como algo otro. Anto, dus mi kier a lag'é un un misterio cu bo ta lesa e titulo anto bo no ta mucho sigur kico e ke men, pero bo ta siña y bo ta descubri pa bo mes kico exactamente mi ke men durante bo bo lesamento. E desaroyo den e storia tambe mas e hopi interesante. Mi no ta bay divulga esaki, pero. Ma e hopi interesante kon misterioso i kon serio ta kuminsá i kon e storia ta desaroyá. Pero mi ke para keto si na algun simbolismo ku bo a usa den e buki. Mi a haya hopi interesante kon bo a usa e simbolismo di un warawara. Kon e warawara ta pará riba e kadushi ku su huñanan hinká den e kadushi i kiko tin eibou. Dus simbolikamente eigenlijk kiko tin eibou, dus e bichinan etcetera. Kon bin bo hasi uso di e simbolismo aki, e warawara? Wèl, den mi opinion, komo un eskritor e ta mi trabou pa krea simbolonan rumbiano. Tur trabou, dus tur obra tin su mesun wega di lenguahe. Anto ami kier a krea un simbolo rubiano ku ami ta haña ta ta representá poder. E ta representá un individuo leu ku ku bo no por bo no por yega na dje. E ta den su mesun mundu, manera warawara ku ta bula rònt solitario. Anto dus mi kier a asosiá mi protagonista ku e e palabranan aki. Anto mi mi a kis pa usa e warawara ku den mi mente ta representá e kosnan aki hopi bon. Anto bo sa mi kier a hinka nan dos ku e lesadó den un triángulo di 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 komunikashon. Nan tur tres ta wak e símbolo, e e palabranan aki ta ta rondoná nan mente. Anto e ku esei mi kier a hinka Sambuyá e lesadó mas den e storia usando simbolismo. Abo mes ta identifiká un tiki ku un warawara simbolikamente? Ami no. Konsiderando kiko ta e, ok, bo a bisa no a kaba, pero konsiderando, mi tabata wonder, no, ora mi a les'é mi di, ha, e manera ku bo a deskribí e warawara ta parse manera ku ku por ta bo bo ta si bo ta identifiká un tiki ku e parha aki, un parha Ku su bista riba horizonte, un parha solitario, pero si. Wel wak, awor ku awor ku bo ta menshoná esei ta e bunitesa di di skibiendo ta ku e ta un un akto kasi sin konsiente, anto bo ta siña mas di bo mes despues. Anto awor ku bo ta menshoné, bisa bo bera, ami a bisa no promé pasobra mi a pensa poder, ami bo sa mi no ta un hòmber poderoso, mi no ta asosiá mi mes asina, pero awor ku bo ta papiando mas erover si, bo sa e e E simbolismo di di ta di sinti bo leu, di sinti bo un otro kaminda, bo sa, bo ta soletario. Mi ta. Pero tòg di opservá. Di, aha, i e opservashon. Sí. I komo un eskritor, bo sa, esei mi ta hasi henter dia, mi ta opservando, mi ta organisá mi pensamentunan. Dus, mi ta kere, bo tin rason, mi ta kere algo paden di mi a, bo sa, pone esei abou, E skibi. manera ku bo a deskribí ami a a sinti great e momento, mi a oké, Ed, Bo por identifica ke warawara aki observando y no per se pe poderoso manera bo ta bisa pero gewoon bo bo tin ya nan ta bisa tambe un expresion wowo di falki dus bo ta observa bo na way bo ta critico pero otro cos bo uso di di palabranan menos usa den papiamento mi ta menciona un par pasobra mi no mi no ta menciona ta den ki frase bo a usa nan gewoon pero bo a usa e palabra bispao. Sí. Ku mayoria skucha hopi biaha pero mas mas nos generashon mas yòn no no ta us'é. Bo a usa palabra djimbi, mayoria skucha djimbi segun mi den un kantika. I bo a usa un otro palabra manera esnan mas hóben ta usa meanwhile òf na e momento ei pero bo a usa turesten. Sí. Bo a hasié konsiente mi ta imaginá. Sí, pasobra. Skohiendo e palabranan aki. Mi meta ku e storia aki tabata pa hasi lesamentu leuk i aksesabel, pero na e mesun tempu mi kier a desafiá e lesadó pa siña algu nobo, si por. Anto mi kier a usa palabranan ku promé ami gusta, anto ku mi ta haña nos tin ku nos tin ku trese bèk, bo sa, nos tin ku Kuminsá papia asina atrobe. Ok. Bisa deskribí kosnan ku djimbi i i nos tin ku usa e palabra turesten. Papiamentu ta un bunita lenguahe, anto mi ta haña importante pa tòg entretené mi lesadó, pero si mi por sprengu un par di palabra pa siña nan. Bo sa, mi ta gewoon, en i e no suppose di ta asina loke mi ta bai bisa, pero mi ta gewoon e peculiar con un hoben di 28 aña ta haci su maximo esfuerzo pa usa nos nos idioma, pa usa nos lenguahe di e manera corecto. Mi mi ta gewoon haye peculiar pero tambe admirabel. Danki. I no ta cuestion di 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 culpa un otro di no, pero nos no ta para keto n'esaki. Ami mes hopi biaha ta usa palabranan na ingles. Ami tambe. Pero bo ta consciente si cu bo tin cu purba usa un tiki mas of hopi mas den bo idioma, pero gewoon admirabel con hopi di 28 aña ta ta hasi su esfuerso no solamente pa skibi den e lenguahe pero purba di usa palabranan tambe manera sprengu. I mean, wow, cool, m'a usa, m'a usa ingles, pero sprengu ta un palabra cu ami di mopi tempo sin scucha. Awor bek na, bek na e storia, mi a sinti cu e, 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 e ending ta mane balag'e habri. Sí. Kiko esei ta significa? Cu lo tin mas capitulo, cu lo tin mas, of e ta gewoon te Well, keda keda? Kiko ami kier a purba di komuniká ku esei ta ku nada nunka ta bai kambia. Ok. Ku si mi lo mester si lo mester transformá e storia kòrtiku aki na un novela, e novela nunka lo kaba. Pasobra e hòmber ta etrapá den un un siklo di di insignifikansia ku e djis no sa kon pa sali for dje. Ya. El a resaltá den e storia aki tambe. Sí. Dus weri e ta bai keda na esaki. Sí. Anto weri bo bo próksimo publikashon lo ta algo totalmente diferente. Mi ke purba di eksperimentá ku mas lo mas género posibel. Ok. Esei esei ta un di mi metanan komo un eskritor di papiamento, mi ke djis lucha ku kualkier tópiko òf género ku mi por haña òf ku mi tin gana di skibi erover. Anto spera ku mi por sa saka algu interesante. Brandon, esaki ta algu ku bo ta deseá di sigui hasi pa resto di bo bida? Skibi? Sí. Ta un eskritor. Esaki ta bo yamado. Esaki ta. Sí. Ami no ke hasi nada mas ku mi bida. Ku ta esei? Sí. Mi ke djis sinta anto skibi òf lesa henter dia. Interesante. Hopi interesante. Solamente 28 aña. A mi ta solamente so mi tin 37. Pa mi 28 ta hopi yong. Pero pa, pa, pa conversa cu personanan mas hoben asina y cu ya nan, pa nan nan proposito ta, ta duidelijk, ta hopi cla. Y, y bisando cu e no ke haci nada otro cu su bida cu ta djis skibi y lesa. Hopi interesante. Así ke men cu nos por bay wak mas publicacion, nos por bay disfruta di mas di esaki. Nos tin ku pasa pa un parti komersial. Mi ta bai sigui kombersá ku Brandon, pero awor aki ta bai uni ku nos na mesa Stanley Dabian, ku ta representante di Departamento di Kultura Aruba, pa nos papia un tiki mas rònt di e proyekto. Dus kon e proyekto por a wòrdu realisá i kon un otro ku ta mirando ku ta deseá di hasi esaki, kiko ta e kamindanan ku e por kana. I i souiso nos tin mas pregunta pa Brandon. Pero promé ku nos pasa pa e parti komersial mi ke rekordá bo riba e konsierto ku ta bai tin otro siman. Ami tin mi karchi, 26 di ougùstùs den Kas di Kultura Un Kanto na Mi Tera, 26 i 27 di ougùstùs. Nos amiga Angela Cruz tabata seka nos djaluna ku a pasa pa papia di e konsierto aki, un un biahe mágiko den e kultura gitano, den e kultura di e músika flamenko, no solamente kanta, kantante lo lo tin, pero tambe bailaornan di di e músika flamenko, bailaornan gitano ku ta bishitando Aruba for di Spaña, músikonan ku lo ta tokando. Dus un un anochi mágiko, nos ta invitá bo pa bo buska bo karchi pa bo tei. Cas di Cultura ta tene su mes na tur protocol cu DVG a pone pa Cas di Cultura, pues bo lo sinti bo hopi safe den e ambiente di Cas di Cultura aki, social distancing, cu bo mask bisti, pero nos sa cu durante pandemia tambe nos hendenan tin cu sigui wordo inspira, motiva y hopi hende ta desea toch wel pa sigui experiencia expresion expresionnan artistico asina. No bay un caminda, nos ta back un djis pa sigui conversa mas. Mi barrio era único, algo humilde, pero muy auténtico. Mis pasos comenzaron a abrir camino, en medio de una esencia que hasta el día de hoy llevo en mi ser. Es mi sangre, es mi raíz, es mi sentir. Toda mi vida fundada en ese lugar lejano, lejano pero cercano. Es la tierra de mi amor, la que me vio nacer. Y hoy, Desde este hermoso lugar, quiero levantar mi voz y quiero ofrecerles un canto na mi terra. Danki pa sigui hunto cu nos, danki pa e saludonan, danki pa e mensahenan cu ta drenta. Brandon, ya tin algun hende cu a bay cuminsa bishita e pagina caba pa cuminsa lesa e storia. Warda un rato, laga nos caba di conversa antes bo ta bay sigui lesa. Y hunto cu nos awor aki Stan Dabian representando Departamento di Cultura di Aruba. Stan, bon bini. Con ta cu bo? Danki pa invitacion, Edwin. Bo mester un bendicion pa bo cas y cu e ta hopi fructifero pa locual ta bo intencion. Hopi danki. Eigenlijk contento di ta cu Brandon un biaha mas. Contento di a wak bo riba e media tour cu un hoben cu apenas ta ta promoviendo su prome publicacion, e prome di hopi mas pa bin. Y great pa wak, pero mi no mi no a mi no tabata sorprendi di wak bo aportando, sosteniendo, pasobra ta cosnan cu bo ta kere aden. Bo ta un homber di hopi aña di experiencia, bo ta un homber cu semper a para banda di a ser creativo na Aruba, dunando nos e plataforma, Concientisando e fo tambe di con loke nos como colectivo ta haci ta asina importante. Dus mi ta mi ta hopi contento cu bo t'ey awe tambe. Si, sigur cu si, pero e ta un bunita combo. Pasobra akinan UNOCA, Biblioteca Nacional y Departamento di Cultura uni forsa pa presenta Brandon como como autor y escritor, pero tambe pa trece e importancia di stimula Hóbennan lesa, adultonan lesa, entre mas bo lesa, mas bo ta trese e inkietutnan, bo sabiduria, bo ta konektá ku diferente forma i den Brandon su kaso, ora bo ta skirbi, bo ta den un dimenshon pasobra Brandon tin estilo ku e ta bai paden i despues tresé riba papel i hasi wega ku e papel ku e palabranan. Anto esei ta bunita di dje pasobra ora bo skirbi bo ta ku tur emoshon na e mesun momento. Ke men e kimika ei ku ta tuma lugá den bo ta un eksploshon so e ta riba papel i den e kaso aki den e medio digital ku bo ta haye na biblioteka. E kombo ku bo ta menshoná aki ta zona mi hopi interesante pasobra biblioteka semper a no solamente ta manera e E, sorry, mi ta bay usa e palabra na ingles, abo ta bay corigi mi na papiamento, e vault, e, e caha fuerte di, di, di hopi creacion literario, di, di hopi tesoro, y cu biblioteca semper a sirbi como, como e empuje pa nos lesa, y stimula pa nos lesa. Dje bo ta haya Departamento di Cultura, cu, cu ta e plataforma segun mi cu ta Purba hiba e obranan aki mas serka di komunidat i den bo kaso bo ta yuda ku bo ekspertisio den den marketing i PR. I den kaso di Unoca, manera ku Brandon a menshoná awor ei ku no per se solamente ta ta tei òf tei pa kofinansiá, pero tambe hasi e networking. Esaki tabata e parti pekuliar pasobra ku Unoca hopi hende ta pensa ku ta solamente T'ei pa bo bai presentá bo proyekto i wòrdu yudá finansieramente. Pero den e kaso di Brandon, el a el a atendé e kurso di papiamentu i einan el a el a el a el a einan el a papia ku nan ku ey, mi ta bezig einan pero mi tin algu anto ya kon mi por hasi? Anto eri na mesora Rayen a tuma e idea aki over i asina aki sin ningun sèn Unoca a a a a a yud'é a stimul'é i a zòrg perkurá pa el a bini riba plataforma di e e Biblioteka Nashonal Digital, Awor, BNA Digital. esei tabata e úniko ròl di Unoca òf Unoca kisas a proveé tambe un un korektor di papiamentu kisas òf esei ta un. No, no, tabata e kurso ku el a bai. Dus Unoca basá riba mes. esei. Ma, sí, sí, m'a bai un kurso di Su nan. kòrda duna na Kas di Kultura segun mi? Sí, esun Oké, ei mes. oké. Anto einan m'a konosé Rayanne. Awor, nan a yuda mi tambe Despues cu un par di coreccionnan, dus nan a yuda cu varios cos. Rianne mes specificamente a yuda mi cu un par di palabra papiamento. E tambe tabata na e curso, dus e tambe a siña. Back and forth nos a traha riba e storia. Mi ta haña interesante, no, pasobra pa hopi tempo e tabata algo nos tabata desea di wak y nos ta mirando e ta pasando, dus cu Ku e kreativo por aserká institushonnan pa ayudo. Dus ku hopi hende eigenlijk kisas ta bon den nan den nan den nan arte, den nan craft, pero por ta te ei. Nos sa e kaminda pa kana kisas pa kofinansiamentu òf e kaminda pa kana kon pa promové òf pone mi evento yega òf mi proyekto yega na un oudiensia mas grandi. Kon kisas mi por logra yega na kofinansiamentu pa proyekto. Anto mi ta haya tòg nice ku Ku boso ta sali eifó, anto mustra ku Brandon ta un ehèmpel di kon un proyekto por yega na realidat i stimulando e pensamentu di otronan eifó ku bo tambe por wòrdu yudá asina aki. I asta manera ku bo a ripará ku bo ta tin un invitado, invitada kaba último ei tokante di arte di palabra, ku ta un proyekto ku Departamento di Kultura ku e kompetensia ei di poesia i i kuenta kòrtiku. Aki ta un parti ku nos kier a hasi un ya un yamada òf invitá tur esnan ku a gana hopi aña ku bo obra bo por pone tambe na biblioteka anto aserká aserká digamos e organisador e komishon organisador i asina ei aserká Unoca pa wak ku bo publikashon tambe por yega biblioteka nashonal anto den un medio digital ku asina ei lo e keda forever bibo. Bo tabata ganadó pero el a bin ta eksistí, no solamente ta bay keda den e buki paso Arte di Palabra tambe kada tanto lustro nan ta traha un buki di tur e ganadónan, pero aki ta bay ta riba un medio digital tambe aksesibel. Dus e promé kontakto eigenlijk Brandon tabata entre abo ku Rayen? Eksakto. Sí, sí. Ok. Rayen e ora a aserká ami persona, Departamento di Kultura. Anto asina ei tambe a aserká Biblioteka Nashonal e Arubiana Caribiana. Awor e e idea di por pone un un creacion asina digital accesibel, mi ta imagina ri cu por ta den futuro Brandon cu bo publica un buki bo lo ta desea di mi ta beno eigenlijk e direccion di con un persona si un persona lo por cumpr'e tambe via e portal di biblioteca mi ta imagina esaki lo ta posibel dus cu biblioteca riba un digi un un plataforma mas digital lo por hasi bo buki aksesibel ku mi por kumpr'é riba e portal i ku por ta mi no kier e printed version ami lo kier un printed version souiso pero ku por ta nan por duna e servisio aki tambe mi no sa si Mi no sa pero e ta ta un un e ta idea. un ta un idea ku por pens'é pasobra te awor aki digamos bo ta subi riba e e e e e website di Biblioteka Nashonal bo ta registrá bo mes Bira miembro gratis y bo ta haya e e buki aki gratis y asina ey disfruta di dje. Sí, pasobra nan tin buki ku bo por bo por huur. Korekto. Leen pa un temporada, pero te awor aki mi no ta kere bo por kumpra buki. Kisas es un plan pa biblioteka. I mean, e ta yuda e autor lokal, e ta yuda biblioteka, mi ta imaginá. Ku nos por hasi esaki mas aksesibel por ta pa nos hendenan. Pero manera Brandon ta bisa bo tin rason, bo por hür e buki pa algun dia segun mi ku bo tin bo profile traha. Dus hopi interesante Stan. I nos por bai tur kaminda pasobra den e kaso aki Brandon a hunga ku un fikshon arubiano. Korekto. I tambe manera bo a bisa wor el a hunga ku e weganan di palabra E significado di palabra, el a bai hasta den palabranan bieu, pero hasta e tema, un anochi di piká, e por ta un anochi pika of ai piká, anto asina ei el a hunga ku e palabra ku bo por konosé su diferente significado. I den e kaso ku e ta un fikshon, pero mañan un un mucha por konta un inkietut di dje, próksimamente por bin otro novela i tur esnan ku tin mas inkietut mas amplio por a traha e bukinan ariba e parti sientífiko, matemátiko, historia di Aruba, kultura di Aruba, diferente área ku asina enrekesé loke ta e obra literario na papiamento paso Aruba tin gewoon un set un tin un demanda pa esey. Pero segun mi no djis demanda, segun mi tin hende ku no ta ni konsiente di nan poder kreativo pasobra nan por ta nan no a kuminsá eksplor'é. Awor den bo kaso Brandon, Stanley ta menshoná tin demanda, mi ta imaginá ku ku tin hopi abilidat kreativo tambe ku por ta hopi hende no a desaroyá òf te asta deskubrí. I bo ta menshoná vários área ku kisas por tin publikashonnan literario, pero den bo kaso mi ta imaginá ku bo lo tin mas, bo lo kier sigui skibi solamente na papiamentu òf kisas otro idiomanan tambe pa No, ami ke ami ke konsentrá solamente riba papiamentu. Ami ta haña e ta hopi importante pa nos desaroyá nos lenguahe. Anto bo sa e ta bai bèk na algu ku nos a papia di awor i ku bo a menshoná nos generashon. Bo sa nos ta ta leen mas riba papiando ingles òf ekspresando nos mes ku e lenguahe ingles. Anto bo por wak ke ainda ta pasando hóbennan awendia, pero ami ta kere ku esaki ta bin di un un Falta di arte Rubiano. Anto ta mane Stan a bisa un nan tin un set eigenlijk pa pa expresa nan mes den papiamento. Anto ku esei mi ke djis bisa na e e hobennan ku mi sa ku bo ta sinti un falta den nos kultura pa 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 bo konsumí arte, pero por ta abo ta e persona pa pa yena e buraku ei, pa krea algu, pa ekspresá bo mes usando papiamentu òf usando nos kultura. Bo sa, ingles ta bon ku tur kos, pero bo a nase i bo a biba na Aruba. Bo lenguahe, manera mi a bisa awor, ta yena bo bida ku koló, bo eksperensia. Tin tin sierto kosnan ku un rubiano por deskribí di nan bida solamente den papiamentu. Bo tin rason. I no solamente esei, Sí, bo tin rason. e idioma papiamentu ta e ta e promé sonidonan, idiomanan ku for di den e bariga di e mama e ta bini en kontakto kuné. Anto un otro kos tambe por ta ta bon pa nos ilustrá un ratu, Edjean, i permití mi hasi ehèmpel ei. Sigur. Por ehèmpel, abo bo a kuminsá hóben, otro hende tabata skibi pa bo, pero bo ta tin e don, talento i bo a kanta. I despues bo a sigui desaroyá, bo a bira e ora e kantante. Pero despues bo a bira e persona ku ta produsí, hasi bo konsiertonan. Anto hopi biaha hende no ta para un ratu ketu rònt di artista ei, kuantu kos ta sosodé. Esun ku a skibi un tema, un kantika òf un obra, esei ta un obra literario promé, nan a skibi e kanshon ei, nan a duna be pasobra e ta pas pa bo stèm òf ku bo karakter òf no e ta bo estilo. Pero djei bo tin ku bai traha e melodia i despues bo tin ku buska músiko, bo tin ku aregl'é, djei bo tin ku wak kon bo ta produsié, na unda bo ta grab'é, despues ki dia bo ta present'é. Ora di organisá e konsierto, kuantu bo mester un orkesta, bo mester un pianista, bo mester un bajista, bo mester koro, etcetera. Bo ta sigui bai, bai, bai i despues e ansioso ku lo bo ta, bo ta spera públiko bin wak bo. Anto tur e organisashonnan banda di esei, di e artista, niun hende no ta mir'é i tin ora tambe e no ta wòrdu apresiá pasobra hopi biaha nos kosnan, nos produktonan lokal tin ora bo ta haya e sala di Kas di Kultura yammer no ta hopi yen. Anto i un otro si. Anto einan aki nos tin ku stimulá tambe pa e pueblo di Aruba por tin e amor e i mira tur e trabou ku tin su tras. Pasobra manera den kaso di Brandon tabata promé su inkietut ku el a kuminsá touch ku literaturanan hapones i europeo i asina ei sigui i buska i despues el a konosé un amiga hopi kreativo i asina ei e inkietut a sigui den dje pero el a mira ku falta algu i e kier a bira instrumental ni dje i manera ma ma bis'é kaba ku nos ta spera un 25 obra di dje djawo ke di un timeline djawo pa 2040 pero lo e bai skibi lo e bai skibi no mi ke men dis pa e start point anto lo e bai manera awor aki tambe ku el a el a eksperensiá e media tour aki anto tur esei ta duna un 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 sabor ta duna un un armonia un un koló Den e bos, den e loke bo ta hasi i loke bo ta ekspresá, kon bo ta presentá bo mes. Anto e ko'i ta un dimenshon ku hoy bia nos ta para ratu ketu. Por sierto, Brandon, tin un obra na papiamentu ku bo a yega lesa ku a impaktá bo i ku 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 kisas ta keda ku bo te awe? E por ta un e por ta un frase, e por ta un poesia, e por ta un buki. Pa ta honesto ku bo, mi nunka a lesa un obra den papiamentu ku a ègt keda ku mi. Pero mi por menshoná un di mi faboritonan. Mi a lesa Horkani Mayra, pero e trodukshon, tradukshon, sorry, na papiamentu rubiano. Mi a lesa esei. Ya, mi a lesa un bia ora mi tabata yòn, un bia ora mi tabata grandi. E ya, e ta un buki pa mucha, dus mi a apresi'é sí. Anto tambe mi gusta, mi gusta e manera ku Vi Frank Junior ta skibi, anto mi gusta kiko e ta hasiendo tambe. E tambe ta, bo sa un persona purban di skibi den papiamentu, purban di desaroyá e kultura, e lenguahe, dus mi ta ègt apresiá kiko e tambe ta hasiendo over di skibimentu. Mi ta haya esaki hopi interesante, bo sa, pasobra awor aki mi por mi por wak mas di un bista general. Pa hopi tempo mi ta imagina abo a make mei, ami a make mei definitivamente ora mi ta tin bo edat i mas hoben. Tin un grupo ku semper ta bisa of of ku ta no ta kere den e potensial di e hoben. No ta wak mas leu ora di duna e comentario di wak den ki caminda nos ta bayendo, dus como sociedad etc. Pero hopi biaha no ta para keto na duna e hoben eigenlijk e oportunidad y e plataforma pa desaroya su mes. Y ta algo cu Departamento di Cultura haci cu varios proyecto anual pa duna e hoben e oportunidad di wordo mira, di sa cu e ta importante, e ta wordo scucha, su talento ta importante. Pero mi ta kere e tin di haber tambe cu den caso di Brandon e ke haci uso di papiamento, e ta enrikece nos herencia, e ta enrikece e, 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 ami ta yama e tesoro eigenlijk di loke ta e identidad di, di, di Aruba. E ta nos tesoro nacional. Pero mi ta wak e tambe eigenlijk cu, cu e por stimula otro hobennan manera, ey, si e a hacié, eigenlijk eri pa mi tambe tin oportunidad, mi tin cu djis Tuma e paso ei pa hasié. I tin kamindanan ku mi por kana, dus bijvoorbeeld aserká Departamento di Kultura, UNOCA, ku por asistí mi den partinan ku por ta mi ta sinti mi no dje fuerte ei, i i mira kon Brandon ta logrando. Sigur, sigur. I pa mi bisa bo ku e proyektonan kon nos ta hasi nan, no solamente nos ta krea e parti di edukashon di arte i kultura, pero unu nos ta invitá e hóbennan E hobennan di skolnan avansá, nan ta bin, e promé biaha por ta nan ta tin un tiki miedo, despues nan no sa kon, nan ta haya tayer, nan ta haya tayer, nan ta prepará, despues e ta bira ku nan ta topa amigonan, despues nan ta hasi kosnan den grupo chikito, manera por ehèmpel gang di arte, e por ta kuatro, e por ta sinku, etsetera. Anto asina ei e hoben ta desaroyá den su talento. Pero nos tin un colega, John Freddy Montoya, cu un dado momento e e wak un hoben, pasobra e tin un bunita, un bon wowo pa mi esey, e wak un hoben potencial, e ta keda treke cune, cu una despues di esey e ta participa na un otro apertura of na un otro caminda, treciendo su obra dilanti, cu el a gana cune, of no, e ta bira un parti cu e ta haci un trabou boluntario dentro di e aspecto y cu e hobennan, of no, nos ta mira cu e e tin un talento, e por bira un MC, e ta bira MC pa cu e espiritu di hubentud y e tin e relacion cu hubentud, anto asina ey y tin otro tambe cu digamos a desaroya di bay den e parti tecnico, Traha ku sonido, traha ku lus, òf otronan a bai studia afó, nan a disidí tòg di eskohé ku nan ta bai bira un dosente di baile, òf nan ta bai bira un músiko, òf nan ta bai studia drama, anto òf kanto. Anto asina e e área ta keda amplia su mes banda dje inyekshon ku nos ta dun'é. Pasobra Departamento di Kultura ta habrí pa tur e tur hóben òf tur persona ku ke hasi un proyekto e por aserká nos. Nos tin e parti ku nos ta yud'é, ku e parti fasilitario, paso anos, kontrario na Unoca, Unoca ta esun ku ta yuda bo ku e fondo finansiero. Anto pero tambe nan por yuda bo tambe ke cuestionario cu e peticion con pa yene, con pa presente y asina ey cu un dado momento yori e bestuur ta bay ta bay dicidi riba dje. Anos ta yuda full e parti facilitario, ke men di cu cu por ta un John Freddy ta yuda bo, ami ta yuda e media tour of asina ey bo ta puntra Departamento di Cultura con nos por yuda cu bo proyecto. Anto, depende ki tipo di proyecto ta, por ta nos ta yuda bo cu un sala na Casa di Cultura, nos ta yuda bo, cubri, cubri si, gastonan di si, sala. sea, sea, sea cubri gasto of yega cu loke cu bo ta haye. Anto tambe sigui busca mas e contacto cu ken, cu ken otro por yuda bo y asina ey nos ta yuda bo yega na realisasa bo Kiko, proyecto. pesnan cu ta mirando cu kisas no tin experiencia di, di, di comunica cu boso, kiko ta e miho manera cu nan por comunica cu boso? Ta via boso Numero telefon of boso Facebook page. Bo por yama na nos numero telefon, 582 21 85. Bo por manda un email na info at cultura punt aw y mi ta spera pronto lo bo por conecta cu nos via nos website, pasobra esey ta den desaroyo, den proceso, cu mi ta spera cu pronto nos ta lansa nos website y asina ey. Awor basa riba loke cu bo a caba di di conta mi kinan, dus cu un noka por Por asistí un persona, un hóben den e kaso aki, ku ta deseá di di yega na realisá un proyekto, kisas no solamente un obra literario, pero otro tipo di proyektonan i ku Departamento di Kultura. Tur loke ta kultural i Korekto. edukativo. Ta asistí. E ta e idea aki ta kai bou di e richtlijnen di un di Departamento di Cultura, dus ku kisas den futuro Departamento di Cultura por organisa dianan of nochinan di charla of workshop ku por duna e creativo e hermentnan empresarial. Dus por ehempel ku ku den e kaso aki por ta Brandon ta desea di tuma un workshop, Ki hermentan e tin mester pa ta exitoso empresarialmente? Dus ku e ta crea ingreso ku su. E ta algo ku nos por pens'é, ban bisa ku Departamento di Cultura por sigui ku esei tambe. Pero e ta kai, bo ta kere bou di e kapa di. E, si, pasobra dor ku nos tabata tin un un trabou di di den kombinashon kaba ku Direkshon di Ekonomia, Daisy, ku e e unidat Expro-Desk for di 2017 Nos a kuminsá ku esei, kaminda e ora ei ku trese e artista, e músiko, e artesano, i asina ei pa e haya e otro parti ku ta regardá na su talento. Ke mende e ora ei kon e ta e ta traha por ta ku idea ta kon e ta traha un business plan, i pero ku Exprodesk ta kon e ta eksportá su su kreatividat. I esei e ora nan ta siñ'é por e por ta traha su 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 website, su propio website, a traha e e e parti den e su musica, bo plataformanan unda bo por pone bo obra, bo musica, anto asina ei ta yuda bo den e desaroyo ei y trece tambe best practicenan cu bo mes a experiencia un par di biaha, anto nan ta bin pa pa bo wak cu ey, un ta bo so tin inquietud aki of tin manera Bo ta bo bo ta yega kuné. Tin otro tambe ku a bin i splika kon el a kuminsá, kon e ta tin su partinan ku tabata difísil, pero kon el a perserverá i kon awe el a logr'é i kon awe ta eksitoso kon su produkto den ki ramo ku e ta, sea ta artesania, sea ke ta un músiko òf sea ke ta un eskritor, tur kiko el a hasi ku e ta riba merkado. Pasobra ku banda di esei tambe nos tin e parti di Seo di Artesania, ku Departamento di Kultura tambe ta fasilitá esei, ku ta un proyekto ku a kuminsá di 2012 i el a e ta desaroyando awor den un bunita amplitut. Anto ku e parti aki ta pa nos rekonosé i señalá e produktonan lokal. Di artesania di di Aruba ke ta típiko ku e ta e bo ta presentá bo obra bo ta bin yena un formulario na Departamento di Kultura bo obranan ku bo traha obranan di man ta bin pa e komishon kada tanto biaha durante aña e ta e ta e ta wòrdu evaluá pa su parti estétiko pa su parti artístiko kon e ta pa su kalidat komo produkto ora e yega riba e merkado. E link hundu ku ku tienda Cosecha, kaminda ku ya awor aki el a kuminsá na Fort Zoutman i bo tine na San Nicolas. I e desaroyo a sigui krese kua nan tambe ta sigui krea ta tayernan pa un artesano esunnan ku tin e agilidat den nan mannan i den nan kreatividat asina E por a traha awor ku ku klei, despues mañana ta traha ku serámika, no otro ora e ta bai traha ku kuero òf otro ora no e ta disidí ku ta pinta òf no e ta bai kuminsá traha ku glas, manera nos tin vários artistanan ku ta hasi esei. Anto asina ta keda desaroyá su amplitut i i i ku pasobra esaki ta dentro di e industria kreativo ku nos ta spera ku nos ta spera ku pronto esaki ta bai bira un pilar di nos economia. Sí, mi ta kere ku sí. Sí, mi ta spera di mir'é, mi ta spera di mir'é promé ku mi mi bolbe biaha, no? Mi kuen mi ta aki awor aki. Mi ta kere bo ta bai wak. E ta bai tuma su tempu, mi ta kere bo ta bai wak. Pero esei tabata e idea ku e e seo di artesania, ku tur esei, ku tur e desaroyo ei, pero awoki ku Exprodesk i ku e tur e konekshonnan ku Exprodesk tin ku embahadanan hulandes, Ku eigenlijk bo por bai Nos por exportá nos exportá bo creacionnan producto i crea ingreso i no ku tene esaki. i no tene miedo, pasobra awoki lo bo ta traha 16 obra, mañan lo bo ta traha 32 obra i ta yega ku bo ta traha 150 obra i despues bo ta bo tin mester algun ayudante ku bo idea primordial of ku bo a generá promé, ku bo ta traha 1000 obra, no, bo ta haña un petishon di 3000 obra por ta un konferensia grandi of I kon bo einan ke ta mir'é, i e asina ei bo obra industria ta kultural bai. bibo. Esei ta lokual lokual ku Go Cultura Foundation tambe tin hopi aña ta konsientisando riba dje. I un otro kos importante, hopi di nan tin e e miedo di loke ta impuesto. Pero einan tambe lo bo wòrdu guiá ta ki ora bo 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 mag bo mester paga e belasting ei. So hopi tin miedo di esei, p'esei nan no ke krese. Pero Pero a si bo tin e pesar di esei konosementu. sí, mi ta kere ku tòg, tòg wèl e sektor aki lo mester di haña un par di insentivo fiskal sí, pa stimulá mas kreashon. Pero mi ta komprondé tur loke bo ta bisando No, i bo tin no, tur bo no. rason. Bo bo tin rason. Ohalá ku en bèrdat e sistema fiskal kambia, ku no solamente ke ta yuda nos artistanan, e ta yuda nos inversionistanan, leynan ta wòrdu kambiá, e ta yuda e plataforma di desaroyo di Aruba kambia. Por ehèmpel awor ku nos ta den pandemia, tur prijs ta subi. Nèt awor aki, tur esnan ku ta empresario i komersiante mester pensa di Baha bo prijs y ban op na volumen y asina ey ta mas na alcance di henter e pueblo Arubano. Pero empresarionan creativo tambe, creative entrepreneurs tambe ta buscando un manera, bo sa, di di purba mantene cabes riba awa, etcetera. O, bo ta menciona Pero bo sa nos algo awor, nos no? mester crea ordenansa, falta leynan pa cu esey. Pero ta un cos, e ta menciona, Stan ta menciona algo cu ta pone mi manda un mensahe atrobe na e politiconan. Importante berdad pa crea ordenansa, importante pa legisla, importante pa regula, pero biniendo for di mi ta kere e grupo creativo, e ta importante tambe pa bo forma actitud, pa bo yuda forma actitud di bo comunidad y pa bo yuda forma conciencia di bo comunidad. I un di e bon maneranan pa bo yuda hasié ta dor di realisá kon importante kreashonnan kreativo, ekspreshon artístiko ta pa bo sigui forma bo komunidat, pa bo sigui inspirá bo hendenan, pa bo tin un un sosiedat di hendenan mas kulto, produktivo, industrious, prepará pa no solamente trabounan di futuro pero prepará pa sigui yuda konstruí nashon. Hóben i i esnan ku ta mirando i personanan ku ta deseá di dal paso na manera Brandon a dal. Apenas bo ta cuminsando den e spotlight local, dus bo ta haciendo bo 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 media tour etcetera. Basa riba loke bo a experiencia te cu awor aki, kico ta e conseho cu bo lo ta desea di duna Un e otro publico hoben. en general, pero vooral hobennan cu tin cu ta rond di bo edad? Well, e publico en general mi lo ke bisa cu Mi ta kere ku e ta nos tur nos trabou pa enrikesá nos kultura, pa pa desaroyá un interes den arte rubiano spesifikamente. Entonces e ta kai pa nos pa apoyá nos artistanan. Anto por ehèmpel mi ta haña un hopi bon idea lo ta pa si nos tin un un kompetensia pa skibi storia, por e mane arte di palabra, pero pa pa adultonan, pa pa storianan mas literario avansa. Pero besides that, ki ami lo bisa na e e hobennan ku kier kuminsa skibi, wak, ken bo ta kere bo ta bai ta komo un eskritor? Bo no ta bai ta e persona ei. Kiko bo ta kere bo ta bai skibi, kere mi bo no ta bai skibi e buki ei. Bo ta bai kuminsá i bo ta bai hasi fout, e ta bai ta difísil, ta bai tin frakasonan, pero si bo stima ki bo ta hasiendo, bo ta bai djis sigui, pasobra bo no por hasi nada mas. Bo kier skibi, bo kier sinta dilanti bo laptop i bo ke pone bo pensamentunan riba un pita papel. Mi konseho ta, aseptá e proseso. Ta orguyoso di tur e konan ku bo a skibi asta si nan no ta kla pa publikashon, djis sigui. I bo ta bai siña ken bo ta komo un eskritor. Pasobra bo puntra ami si ami ta bai skibi Un anochi di pika? No. Ami a kere mi ta bai skibi bo sa un novela super serio, super serio, hiper inteligente. Pasobra mi ta kier ta e guy ei, pero al fin m'a descubrí ken mi tabata ta como un artista. Anto esei ta bai pasa cu cu boso tur. Anto tur forma di artista ta necesario. Tur hende tin nan rol pa hunga y y nan tur tin nan balor. Awo e ta importante pa sa cu skirbimento no ta algo cu bo por siña un persona, e ta algo cu abo como un persona por siña. Dus bo tin cu lesa hopi. Esei ta berdad. Hopi hende bo sa nan ta bisa, mi ke mi ke skibi un buki, pero nan no gusta lesa, nan ke djis skibi un buki. Bo no por hasi esei. Bo mester cuminsa lesa. Bo tin cu lesa, no tur dia, pero e mester ta algo regular. algo ku bo stima hasi pa bo koi di bo favorito autornan, anto ku ku nan téknikanan bo ta krea bo mesun obra literario, bo mesun personalidat literario. Very nice conseho. Kon kon bo ta skibi by the way? Bo ta bo ta ko gara un pen of un potlood skibi riba papel of bo ta hacié den den computer of? Ami ta normalmente mi ta pasa mastant di mi tempo dilanti mi computer, ta gewoon type riba un laptop, pero leu a leu mi gusta bai beach y mi gusta lesa na beach, esei ta algo ku mi gusta hasi ku mi pareha Rebecca hopi. Pero mi ta trese ku mi un notebook Ku si algu un idea bin of bo sa bo sa ki ta pasa hopi mi ta wak na e horizon ando e ta asina bunita mi no ta ni gaña bo ando mi ta kon kuminsa purba di di Stèl di wara wara. Stèl di wara wara mi ta djis mi ta djis organisando mi mi pensamentonan kiko mi ta mirando anto mi ta kuminsa skibi. Nice. Awor na esnan ku ta mirando kiko ta e palabranan ku bo por usa pa stimulá nan pa bai lesa bo kreashon? Pa bai lesa mi creashon. Esunnan ku no a les'é ainda. Subi Pa nan bai, website. pa nan bai despues di biaha, despues di live stream, kiko ke bisa nan pa nan bai les'é? E palabranan di mas importante ta bna dot aw slash digital. Type in Bulos. Of Unoca. Of si bo ke bo ta type in Unoca tambe, bo ta haña tur e trabounan ku Unoca a yuda kuné. Anto e ora bo ta wak mi mi obra Un Anochi di Pika. Mi ta pidi Tur hende si si bo kier laga un comentario laga mi sa kico bo ta pensa di e storia bo sa ami no ta un un escritor perfecto ami por mehora dus laga mi sa ki bo ta pensa anto laga un Laga un review. Un rating if you will. Si berdad na na e publicacion tin berdad mi a lesa algun rating algun review nan a gust'e. Sí, Obvio, te esnan awo, ku a les'é. te awo ta bayendo bon. Mi ta spera ku despues di awenochi e e e kantidat di views tambe por subi mas pa boso lesa i i i mi ta bis'é na ingles, get engaged ku e storia aki. Mi a ègt usa, mi a gusta e uso di di papiamentu, e uso di palabranan ménos usá. E ta pone mi pensa riba e videonan ku Go Cultura ta hasi di bedei nos papiamentu, ma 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 a esei hopi nice. Stan, Yegando asina na na final di programa, ki kiko ta e e mensahe ku abo ta deseá di laga atras, ku kisas Departamento di Kultura ta deseá di laga atras i awe den kaso di bo, mi ta kere bo ta representá tambe tiki Unoca i Biblioteka Nashonal. Sí, mi kier a dis ilustrá algu òf bisa algu kaminda ku loke nos ta papiando ku hopi hóben por ta no sa. Bo ta usando TikTok. Bo ta grabando yen di kos. Anto esei tambe si bo duna e kontenido e ta bira un arte. Otronan ta gewoon make up nan mes. Si bo duna e kontenido e ta bira un arte. I despues bo bira tambe bo ta hasi face masking òf bo por hasi body painting. Kende bo ta sigui amplia. Esunnan ku ta kanta Bo por bira maña un kantante, e loke ku bo ta krea ei bo dun'é kontenido, e ta bira e ora ei un videoclip. Esnan ku ta gusta saka potrèt, saka potrèt kompartí, saka potrèt kompartí, bo e ta yuda bo ku bo ta bira un fotógrafo, pasobra ku pa medio di e lens ei bo ta wak e ku un wowo artístiko, bo dun'é kontenido. I asina ei bo bo por bai asina amplio hopi kaminda. Anto Departamento di Cultura sigur sigur lo t'ei pa yuda bo ora cu bo ta desea. Tambe durante di bo estudio, si bo ta buscando temanan cultural, bo por acerca tambe nos pa yuda bo cu bo, cu bo, con si bisa, werkstuk, cu bo obra, cu bo tema cu bo tin cu traha pa bo module of pa bo examen. Nos por yuda bo tambe si digamos carga un proyecto, anto asina ey ke parti facilitario nos por yuda bo. Unoca semper ta habri pa pa papia cu bo of bo ta subi riba e website di unoca dot aw, anto eynan bo ta wak e parti di e di e peticionario e cu bo ta solicita tur kico ta e requisitonan, asina ey bo sa con pa traha bo obra y cua ta e fechanan Importante pa bo entreg'é promé ku tal fecha pa e por wòrdu evaluá pa e komishon, pa e bestür, i asina ei ku e ta wòrdu aprobá i bo tin'é. E Biblioteka Nashonal ta habrí awor aki Tussen haakjes 24 ora. So fisicamente ta ora di kantoor, pero bo riba por bishita digital website. E ta den bo device, e ta den bo iPad, den bo computer. bna.awe/digital. Digital. Si, ta un di mi website Y favorito. y gewoon digital, registra bo mes y asina disfruta di loke ta obra literario. Ke men e arte no ta caba y e arte y cultura por yuda bo awor aki cu salud mental, cu loke comunidad ta pusha nos den dje. Anto e ora e ta yuda bo cu bo salud mental di sali for di depresion, sali di preocupacion, sali un tiki di preocupacion financiero, busca alternativanan nobo, hasta descubri cu bo por haci algo otro di loke cu bo ta haciendo gewoon rutinario of como trabou. Bo tin un talento artistico. Dus, Explor'é. talento, Explor'é. si bo ta sinti cu bo tin, caminda tin pa cana, portanan tin cu bo, bo, cu lo habri pa bo, personanan tey cu lo desea cu hopi gusto di asisti bo. Mi ke gradici tur esnan cu ta den sintonia, cu ta mandando mensahe, mi ta palabra na Orange Economy, dunando Brandon pabien tambe, danki Angeline pa e mensahenan aki, bon nochi, saludo pa bo tambe. Un colega di DCA, Angeline Vrolijk. Ah, Maduro. Danki, danki. Na Rita tambe, danki pa ta den sintonia. Na Lisette Arens Maduro tambe, danki. Ora bo skirbi, bo curason ta apodera di bo mente. Well said. Educa cu Cultura, un workshop hopi bon cu tin cu yuda educa nos comunidad en general riba e conceptonan basico di cultura. Workshop carga door di UNESCO, DCA y UNOCA. Interesante. Si, esey ami no a participa, paso nos a bin Brandon, pero en berdad ta algo importante cu nos ta bezig cu awor aki. Paso aki ta bay riba e plataforma pa educa cu cultura, pa bo conoce e cultura y pa nos bay tambe ariba e area di esnan cu ta traha den maneho. Esnan nan den departamento di gobierno, esnan na un banco, na unda cu bo por ta, cu bo ta haci e parti administrativo maneho, pero bo ta haya ora participa den e training Hopi aki, interesante. Bo ta conoce bo cultura y probablemente bo ta bay valora e cultura, paso Tiki mas. Bo ta un bank manager, bo ta un financial manager no banco, bo por sa e ora ey en berdad kico ta encera cultura y e proyecto ey, cu bo ta yuda mas lihe, cu bo ta simplemente wak ey, mi no tin ganashi cune, mi no tin propaganda cune, pa kico duna placa, kico ta cune, Na solamente arte, wak na cifra, anto un otro aspecto pa wak a traves di otro ventana. Pero bo ta Si wak tin intencion di bo ta wak cu mas bunita compania, training aki cu e ora pronto lo bay introduci e ta bay un tur caminda na Aruba. Polisa di loke nan ta yama corporate social responsibility. Si. Esey lo mi haya hopi great pa wak esey florece Anto, mas anto di tambe bonito. loke nan a bisa, Orange Economy, te esey ta unda nos ta bay, pero ya e ta terminologia internacional caba, wel ban hasi di nos e apelsina di rikesa. E apelsina di Di rikesa. rikesa. Hey guys, hopi danki pa bishita nos awe. Hopi contento di por conversa cu boso. Danki, Stan, Danki danki pa pa apoya. oportunidad. Danki. Danki pa crea plataforma pa nos hendenan, den caso aki pa Brandon. Brandon, hopi pabien. Danki. Hopi exito. Masha danki. Hopi inspiracion, hopi creatividad pa por sigui crea, pa por sigui haya inspiracion y sigui inspira nos cu bo obranan. Y mi ta desea pa tur esnan cu ta mirando echt bay lesa bna.awe/digital. Bo ta either search pa Bulos of pa Unoca. Bo lo bay mira Un Anochi di Pica. Bo mag lesa Un Anochi di Pica tambe, pero durante e historia bo lo bay comprende eigenlijk di con. Ta bon pa nos menciona, e ta pa 16 aña bay ariba. Un mucha di 4 aña, un mucha di 10 aña, e no ta Hopi nada pe. importante, berdad, E ta pa pa menciona. mucha 16 aña pa ariba. 16 aña pa ariba e ficcion aki ta. Paso e ta enrikece bo vocabulario y Un poco etc. pica. Un poco pica, un poco pica. Un poco Bom pica. sabe, Brandon. Por cierto, ora bo ta riba website aki cu bo caba di lesa Un Anochi di Pica. Wak otro publicacion digital cu tin. Por cierto, Arubiana Caribiana caba di adkeri un album di mas cu 100 portret di aña di decada di 1930, cu pronto lo ta obtenibel riba e website digital aki nan. E mundo tambe habri pa bo ainda bo no bishita e website aki cu publicacionnan no solamente actual, pero tambe historico, portretnan, publicacion audiovisual sumamente interesante. The search kisas busca loke bo busca, pero prome cos cu bo tin cu busca ora bo bishita e website aki ta of Bulos of Unoca. y lesa e publicacion di Brandon. Bia mas guys, danki y exito. Danki. Danki na bo, Edjean. Danki na boso pa acompaña nos durante e rato aki. Nos a pasa un ora, pero conversacionnan interesante asina nos ta pasa un ora bay. Gradiciendo bo pa tabata den sintonia di Na Cas cu Edjean. Y nos ta invita bo cordialmente pa otro siman, 23 di augustus, pa otro edicion, directamente for di for di mi cas, for di nos hogar, pa otro conversacion hopi interesante. Otro siman, por cierto, 25 di augustus tambe, un otro conversacion interesante. Nos ta conversando cu Ralph Ramsum, cu ta bishitando Aruba for di Miami. E ta na cabes di Oranjestad Aruba Sister Cities Association. Nos ta na caminda pa 200 aña di Oranjestad aki. 3 aña? 2024. Dus programanan hopi interesante. Nos ta topa den e proximo edicion di Na Cas cu Edjean. Thank you. Pasa un feliz anochi. Tur cos bon.